Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan an Norma adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumambat ayuman kan kada ito'y parikot ko. Nabayag kami ngagdandan na kas agasawa kini Jose. May salaang ti anak mi, kat dandanin agturupos iti kolehyo. Makunak anaragsak ti panagdan nami kini Jose. Responsable nga asawa. Ngam jak pulos impagarup, adumteng tinakaro apan nubok, iti relasyon mi. Bueno papagayam, intay tinggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Norma. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Happy anniversary, bakit? Nagado asabong dagita ang lakay. Kunam siguro, nalipatak ti anniversary taan niya. Nagadumat ang dagito'y amakan. Talaga ang naggastusak para kang ka. Agyaman at lakay. Ay, ayatan ka itikas ta unay, Norma. Wanan. Happy anniversary matkan ka, lakay. Nagadumag tandag ito yung amakan nga intad mo kanyak, Maray. Ay namare, anniversary mi ngamin kinilakay ko. Awan mati inimbitaran na abisita. Da kami laang atalo iti anak mi. Iso nga intad kun kan kaday ta sobra amakan. No kasta. Celebraran nyo pa ilat anniversary yaw. Kat anya ngay. Di lakay ko awanan. Nalipatan na saan no kaano kami ang nagkasar. Ah? Nilakay ko, tinawan nga adda selebrasyon. Imbag man. At dapay cake yun. Kasta nilakay ko, mare. Nagkorni no maminsan. Angam, ay na, talaga ang makaparagsak itirik na. Hello, Manong. Jose, ading ko, ayan mo. Nadaag dito'y ayan ti trabaho, Manong. Umay ka man diti balay. Kasapulan ang makapacheck upak. Awan mat pagluganan mi. Kaduak na ito'y caregiver ko. At dagaya man caregiver mo, Manong. When, nursing graduate na ito'y. Umay ka kumainton bigat na mabalin. Sige, Manong. Ustunot kit di, ta day off ko. Okay, urayan ka. Manong. Sapay kumata sumaya at tikaradkad ni manong mo. Tapno makapagtrabaho manan. Nga rod. Manon atawon anak ka wheelchair. Sana bale. Tako namat nga danaalan na a caregiver na. Isumot ti kunana. Asino nga timang paspasweldo. Dagiti anak na nga da iti abroad. Oh, kat. Ingka nga rod itulod ita iti ospital? Bakit? Kat urayek pa manan amal pas ti check up na. Sige lang. Awan mo ti papanam itangal daw. Ta day off mo. Nasapa ka man, Jose. Awan ngamin ti aramidok iti balay, Manong. Awan kayam. Yamamukan ka dati caregiver ko, ni Luisa. Naimbaga bigat mo, Manong. Kastamat kan ka, Luisa. Manong, nagpintas dato'y caregiver mo. Kagrad-graduar na lang iti nursing. No kasta, saan ka pa'y abroad pa, sir? Saan pa'y, Manong? Mangal-ala ak pa'y laang iti experience ko. O sige, inak-isaga na dagiti gamit ni sir. Sige, Luisa. Kaya't nakanutag exam. Ngamawan pa'y kwartada. Isungag trabaho pa'y lang. Nasaya at ta isutiin nalam ang mga iwan kan ka. Nasingpat ngamin ni Luisa. Sige, agsagana kamot tan. Tamapantayon iji ospital. Luisa, Apay, Manong. mabayag pa'y ni Manong ko dita klinik. Umay ka, mapanta pa'y agmerienda. Amangan kasapulan nak ni sir. Mangan kamot narigat no mabisinan ka.
Saan ka amadanagan? Taitix ko ni manong ko, amapantapay mangan. Kaya't mo ti agtik iti exam? Wan ko mamanong, nga masapol nga gurnongak pay. No kasta, mabayag pay. An-anusak Nungay adati mangi offer kan ka iti tulong. Anya tulong. Kas kumakanyak. Kaya't ka atulungan. Kaya't ka ama kapag exam. Ha? Kaya't mo kadi. Manong, ni, iserve dan ti kanenta. Mangantan, amangan usap sa pulan ako ni sir. Sige, amok amabisin kan. Kumusta ni manong mo? Anya ti resulta ti laboratory na. Normal mat kano amin. Nasayaat nga rod no kasta. Anya day talot-lutwam. Saan pa'y analuto? Mapanak pa nga rod agina na. Ayaban naktulat ta, intun nakaluto ka. Hello, Luisa. Ni manong mo si daytoy. Manong, ada ka di ibilin mo para ka ni sir? Awan. Kumustaan ka laeng? Ha? O anya, nakapagpanunod kan iti imbagakan ka? Nga anya, manong. At tulungan ka. Tapno makapag-exam ka. Siyak amin timang gastos. Seryoso ka? Saan ko nga ugali timang luko iti padak a tao, Luisa? Nang runa, nukas kan ka anapintas. Anya? Wan, Luisa. Nagpintas ka. Nang runa, nuumisim ka. Kabalan ka asustentuan. Kat saan mo nakasapulan ti agtrabaho pa'y. Jose, lakay! Umay ka manganan! Misis mo day, Jai? Wan, ngamdya ko na iayatan. O sige, awagan kan tumanan. Kat sapay ko ma, tan makapagdesisyon kan ton. Imbag man ta saan ka maburburing iti kasta abiyag mo, Norma? Apay ko maamaboring na. Adda ka la dita balay mo? Ta plain housewife ak nga rod. Ay, sa bagay. Itad amin nila kay mo ti kayat mo. Kun anya kumapay nga iti makunana sa anak a materialistic a tao. Nga rod. Nagsimple ka nga asawa. Iso ati kwartami, nakadulin lang ang ijibang ko. Imbag atay scholar di kakaiso ng anak yo. Nalaing ngamin. Naggasat ka matan, mare. Kukwaklatan ti umapapal. Simple lang tikit kidawakan ka, Luisa. Aramidom amin nga ibagakan ka. Siya kung ti makaamu amang gastos, iti pa nag-review kan pa nag-exam mo. Adasarak ko ita, manong. Kasarita mo ni manong ko. Ibagang mag-resign kan. Anya? Siya kung ti makaamukan ka. Iyalaan ka itinapintas nga apartment. Anya? Ibagakan ka tipod no, Luisa. Idi mo na nakita ka. Na idumduma tinariknakan ka. Ay ayatan ka, Luisa. Tsak manan mo. Mapay nagikatan ni Luisa kas caregiver ko. Apay ka no, manong. Nag-review ka nun iti exam na. Respetaram no dahil ti desisyon na, manong. Ngam nagpartak man na nagbaliw ti desisyon na. Idi napalabas alawas. Imbaga na kanya ngawan pa'y kwarta na pag-exam na. Nga gurnong pa'y. Hanggang ita, nag-resign na yun. Amangan no... Bayamon, manong. Mangbiro kak iti kasukat na. Sikat imang birok. Wan, manong. Ado ti gagayam ko dita amang tulong kanya. Tapno makabiro kak iti caregiver mo. Sa dino nga iti pagawi namin ta. DJ balay mi Uy. Sa bali nga min dyan nakitak adim magasama ng alam iti uniformem kat. Ha? Iso ako nak. Nga mga no ada sa bali apag-awawidam. Awan. Anya nga rod nga apartment jay di magasam. Ha? Awan day jay, pare.
Kunam siguro ajak nakita jay babayan ang yawat iti uniforme man niya. Ubing kan napintas. Agulim ka man. Noon niya laritan ti mapampanunot mo. Agulim ka man kiti. Sika talaga. Nakasingsingpat ka mati kunak. Angam, at dagayam limhed nga ramid mo. Saan ka nga agawid inton bigat? Ag-overtime kami. Nukas na makaawid ka ita? Ijaya kon opisina a maturog. Kanayon nan akas ta Naibagak mo tankan ka. Sa balin ti sursurutan mi nga schedule ita. Baro nga schedule? Asaanan nga agawid? Saan ka man akas tangag sa lodsod, Norma? Nala, inakon. Diyak kaya timala daw. Kasano nga ititinimplak akapem? Ibal lang mo, nulim mamiisan. Anya? Namiss kan. Apay nga itang kalaang. Oras lang nga saan taan nagkita. Namiss na kon. Ay, Jack man amo. Saan ka mo't akayat ididamo? Ngamita, kayat kan. Wan, sa anak ang mapukaw kan ka. Ado nga mintinted mo atulong kanya. Jose, impatarimaan mo dya balay mi. Kan, ado pa'y. Kasta talaga. Ay ayatan ka nga minunay. Ngam, Jose, Oh, apay. agdadagso na kon. Anya? Sana mabali na panahon nak. Nas ka na kanayon nakabantayan. Ang amumot nga dan asawa. Basta dito'y kalaang ayan ko. Awan bibiyang ko iti asawam. Kukwa ka laang, Jose. Anya? Diyak kaya't amagudduhan ti oras mo. Nasayaan ta si Mang Patkan. Inururay ka. Nakaluto akon. Nanganakon. Nanganam? Iji opisina. Jose, anya ka diti mapaspasamak. Kanayon kan nga awan dito'y balay. No agawid ka, kanayon ka nga agap-apura. Saan ka matakas ta idi? Nabanugak lang iti trabaho, Norma. Maawatan na kuma. Apay nagsangsangit ka. Wala. Kasanumot ngamin. Nagbayag kay Jayan ti asawam. Luisa, Mabutbutang nga ka. anya ko matipagbut nga. Amang ano saan kan nga agsubli kanyag. Amang ano naumakan kanyag. Luisa, saan ang mapasamak na ita? Ita lang nga gayatak iti kastoy. Kat si kada ita. Isuadi na ko mapampanawan, Jose. Kasla problemado ka Wan nga rod. So nga ginumtaman. Jay chicks mo? Na-inlove sa amat unay kanya ko. Talaga mapasamak na ita. Agsangsangit no panawa. Amangan ka no saan kun asubyan. Mas delikado no maamuan ni Norma ti relasyon nyo. Nakasagana ka ka din iti kasta mapasama. Dayta ti pudno. Ay ayadak ni Jose. Iso ti ama to'y sikog ko. Anya? Adutin ka rin na kanya. Kasuka ti panagdin nami. Wan, inted na amin akasapulak. Kwarta, amin na kayat ko. Katgapo iti dayta. Nagtarik na ken ko na. Anya ti kayat mo ang mapasamak. Amom nga da sawa ni Jose. Apay adi ka nagpanunat. Ita, umay ka kanya. Anya ti kayat mo nga ramidak. Umay nakonsensyahan. Tapno ipadawat ko kan ka ti asawa. Umanaw ka dito eh. Panaw! Tangna ka kuma, Norma. Kagurgura ka! Awanan kay tibain! Patawanan na kuma, Norma. Pulos adi kan tumapakawan, Jose.
Iso apumanaw kan! Anya ti kayat mo nga aramida. Ibaga, ta aramida, Norma. Agbababawi ak itinaaramid ko. Pakawanan na kuma. Apay nga da ka dito'y balay, ha? Pakawanan na kuma, Manong. Nasakit tinakam ko kan ka. Gapo iti inaramid mo. Pakawanan na kuma, Manong. Marigrigatan nak ita. Tauray ni Norma. Kat di nak mapakawan. Diyan ka mo. Ngam gapo iti daytoy nga inaramid mo. Nasakit, tinakam ko kan ka. Pinili na kami ni Jose a pamilyana, kat sininaan na jay babae na. Susustentuan na laengen ti anak da. Inaldaw nga kid daw kanya iti pamakawan. Nadagsen teriknak kinilakay ko. Mapilpilitan aklaeng amakidan na kenkwana. Tuy pagayam mo, Norma. Pagayam Norma, ikam nilakay mo iti may kadwa agundaway. Ket pakawanem, iti nagbasulan na. Tanya nga'y katao tayo laeng agkamali. Katag tinulong kayo ko mga agasawa, amang risot iti anyaman asumangbay, aparikot, ken panubok iti relasyon nyo nga agasawa. Aramidan nyo dayta, para iti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti nagan an Norma, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kinitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.